Le retour les gars. de Baos. Je suis content de te revoir. Merci. Parce que les gars, on va le revoir pour une raison. Baos, gratuitement, jeudi, il va clasher contre Oiseau. Le moment tant attendu. Ça fait longtemps que j'attendais ça. Ça fait combien de temps que t'écris ton texte? Je sais même pas, ça fait au moins une semaine. T'as les mères, hein. Sache que moi, je vais te dégommer tout ça, que je vais dégommer des amendes. Voilà, je vais tout dire ce que j'ai sur le cœur, je vais le dire ce soir-là, jeudi soir. Dur. Sûr à 1000%. Vas-y, vas-y. Wallah, Restez Wallah. branchés, je vais- Il a juré. À jeudi.